KS Lian YouTube channel panin ah muak kik leuleu ing le maw. Tuni July kha 22 ni in ah Chin State sung thuthang, Zogam sung thuthang, a diakdiak Zogam sungah ZRA te mi thum sih cih vai zong a nunung lamah gensukna nei ni. A masa in ah Kawlpi le Tedim kikal kizopna tung SAC te misitna gate Kawlpi panna in ah Kawlpi lam panin ah Chin State i pusuah ding tak ciangin ah University lutna gei ah Taigate gate a kici a pen misitna nasia takin a neihna pan un ah CDM pasal khat man uh hi ci hi. Hih tawh kisai in ah paisa kha khat kha nih hun lai panin ah mipi a kilehsuk a kilehtote matpungten ID te limsitna nei mahmah hi. A diakdiak bang pen hih pasal ahi zong numei ahi zongin ah CDM pen a lut maw, mate beisa huin ah kumpi nasem panin ah a khawl maw cihte pen amau computer sungah hoih takin ah kepna nei siaset in ah sitna pen a nei den uh ci hi. Hih misitna tawh kisai in ah thei khat in a genna ahih leh pen hih Taigate gate ah limsit mahmah in amau CDM lutte i matpungten ID te pen kepsa siaset in ah nei uh ahih manin ah tua tawh etkak pahpah uh ahih manin ah CDM lo ta ding pen lauhuai mahmah in ah a paisa July kha 18 ni in ah zong pen Kham lam panin ah tuaksuk pasal khat zong misitna gate panin ah CDM a lut ahih manin ah SAC te in ah man uh hi ci hi. Kawlpi a pai ding peuhmah a diakdiak CDM te bang pen i kidop mahmah ding. Kawlpi lam panin ah pusuakte zong pen i hih theih zah in ah CDM te peuhmah in ah pen i nawk het loh ding thupi mahmah ding hi. Hih tawh kisai a paisa hun in ah hih CDM lutna panin ah i suahtak theih nadingin ah June kha 30 ni in ah zong SAC te sung panin ah Daw Khai Khai Su in ah zong pulakna nei khin hi. Tua ahih manin ah hih tawh kisai in ah a kipelh nuam ing a cite peuhmah pen CDM panin ah non CDM ah i kileh kik ding hong suak phial ding hi. Tua ahih manin ah hih CDM te pen tu laitakin ah lut kik ning a ci a om kei buang le pen Kawl pai ding khong i ngaihsut vet loh ding hi. Hong man le bangteng thu hong bawl ding cih kigen thei lo ahih manin ah CDM a lut peuhmah Kawlpi peuhmah pen i nawk het loh ding. Hih Taigate gate i nawk nop kei in ah Zozang lam cih khawngah i pai phot ding zong hong thupi kha ding hi. Tua ciangin ah Falam le Tonzang pen a beisa hun in ah SAC te in ah a lak zawh ma uh in ah martial law ci in ah galkapte ukna uh ah ka koih uh hi ci in ah hong genkhia hi. Hih SAC galkapte in pen amau i a uk nai lohna uh, a khahsuahna uh mun le mualte pen martial law galkap ukna kikoih ding hi ci in ah a gen a tamzaw pen tu in ah tua sung panin ah Tonzang le Falam miuh pen hong la kik zo ta uh ahih manin hong khahkhia ta ci dia thukhun panin ah hong phiatkhia siang ta uh hi. July kha 21 ni in ah amau thu kikupna kumpi zumsuah a neihna uh panin ah a paisa a state kua sung panin ah miuhne 60 pen amau SAC te in ah martial law amau i ukna sungah koih ding cih a gen uh hi in ah tu in ah hihte sung panin ah miuhne nih thukhun panin ah hong phiatkhia siang ta uh ahi hi. A hangpi pen in ah ahih leh pen a genna vuah a ngeina bangin ah Tonzang le Falam miuh pen kiom kik thei ta, daihna zong om khin ta, mipite zong pen a kiciah kik ta ahih manin ah martial law panin ah kisuak tasak ta a, a ngeina bangin ah miuhne makai zum nasem tomtomte zong amau i a beisa a a sep dan un ah na kisem kiksak ta hi ci in ah hong pulakkhia uh hi. Tua ciangin ah Falam galtaite a ciah kik theih nadingin ah biakna kipawl makaite le Falam miuh sunga kipawlna, khangno kipawlna khat ahi CSOs te lam panin ah a li veina Kawlpi pan Falam kiciahsak ding hi ci in ah hong tangkokhia uh hi. Kawlpi panin ah Falam a ciah kik nuam mipite in ah FCMF Falam, FCMF Falam miuh sunga kipawlna le CSOs te in ah Kawlpi panin ah Falam a ciah kik nuam peuhmah pen mimal 50 ciang pen a mawkna in ah kiciahsak ding hi ci in ah July kha 20 ni in ah hong tangkokhia uh hi. Amau geelna ahih leh pen mi 50 le van pawlkhat a ta thei ding mawtaw pei 11, mawtaw gol khat pen Falam miuh a ciah kik taktak ding, a om kik taktak ding te pen kiciahpih ding a, a diakdiakin ah uham khinsa le damlo ngap lote pen kimasak pha deuh ding hi ci in ah hong genkhia hi. Tua ahih manin ah hih Minsayen a ciah kik ding mi 50 pen cing khin ta ahih manin ah kuamah in ah zui beh thei nawn lo ding hi ci-in ah zong ong tangko khia khin ta uh hi. July kha 13, hih tawh kisai amau i ciah kik hun ding ahih leh pen July kha 31 ni in ah Kawlpi panin ah a ding khia ding ahi in ah July kha 27, 28 ni ciang in ah a ciah taktak ding teng min sei nong pia teng in ah kician takin ah Central Chin pawlpi Zoom ah min ong pia un ci-in ah zong ong genkhia hi. Falam myo pen kilim ciah kik mahmah in ah mimal pen 1500, 2000 kim bang om khin ta ding hi ci-in ah zong a gen om hi. Ahi zongin ah Falam myo sungah a beisa hun in ah za ah 20 bek a kiciah pan hi in ah a tamzaw za ah 80 kim bang pen amau i galtaina tekah kikhen thang mang khin uh ahih manin ah a tamzaw pen amau i mun tekah pen om suak ding ong suak hi. A diakdiak mong pen galtai pen kisuat tai manin ah om suak zah ciang dong dingin ah a tai suak nasep a zong cih zong tam mahmah in ah tua bek tham lo in ah a ciah kik nuam zong in ah a innte uh om nawn lo zan mang khin thaupi in ah kha mang khin ahih manin ah a ciah thei lo pawlkhat zong pen tam mahmah ding hi. Tua ciangin ah paisa hun in ah hih Falam myo amau i tui bempi ci dia tuikholhna Laiva kici pen khangno thatawite lam panin ah a khahkhiatsak uh, a tui a kansak uh hi in ah tui in ah pen kibawl khin ta a, tui zong pen kingah ta ding ahih manin mipite a dingin ah tampi tak noptuam mahmah ding ci-in ah kitheikhia hi. Hih tawh kisai in ah July kha 20 ni in ah Laiva tui pen khuapi sungah a tung ta ci-in ah mipite i genna om hi. Falam myo ah pen Laiva tui a tun loh zawh, a pai loh zawh pen kum nih bang zong sawt khin ta hi. Falam myo ah pen hih hangin ah haksatna, tui haksatna pen mipite in ah a tuak mahmah uh ahi hi. Hih Laiva tui Falam myo ah a tun kik theih nadingin ah Falam myo a om makai tuamtuamte tawh kigawm khawm in ah kal thum bang pen a bawl khit uh tak ciangin ah tu-in ah tui a kingah zo pan hi ci hi. Tu-in ah tui kingah ta ahih manin ah Falam a om mipite in ah nisim in ah an nek tui dawn a, a kizang ding tui zatna khempeuh pen tu-in ah ong lem mahmah ta ding hi ci-in ah zong pulak khia uh hi. Falam a om mipi khat a genna ahih leh pen a paisa hun in ah Laiva tui a kingah loh zawh pen sawt mahmah ta ahih manin ah mipite in zong haksatna kituak in dawn ding tui in a zat ding zong pen haksa mahmah hi. Tu-in ah khuapi sungah tui hong tung ta ahih manin ah a mipite kilungdam mahmah hi ci hi. A paisa hun in ah CNO CNDF Falam thautawite in ah Falam myo a uk sung in ah Laiva tui pen zat kik theih nadingin ah teng za kim pen tawpha in neih in ah bawl kik zawh nadingin ah hanciam mahmah ngei uh hi. Ahi zongin ah SAC te khutnuai ong om kik tak ciangin ah amau i nasepnate pen ong lem nawn lo ta ahih manin ah a khawl kik hi. Tua ciangin ah Zogam lam thuthang ah paito ding hi lehang pen Tonzang myo ah a lut kik non-CDM le kumpi zum a nasem tuamtuamte pen SAC te in ah van le na pawlkhat pia uh hi ci hi. Chin State Tonzang myo a lut kik kumpi nasem tuamtuamte le innkuanpihte SAC te in ah antang ci sathau be cihte a kipan in ah panpihna July kha 20 ni zingsang lam nai 10 in ah hawmna zong nei hi ci-in ah kitheikhia hi. Tua bek tham lo in ah Tedim mahmah ah zong pen kumpi nasemte zong pawlkhat maw tamzaw phial in ah pen panpihna zong a ngah gai uh ahi hi. Hih panpihna a ngahte non-CDM te bang ahih leh pen mi 640 aitang in ah Tonzang in ah a ngah uh ahi hi. Tua ciangin ah antang ip 200 cihte a kipan in ah sathau tawi 640 cihte a hawmsak uh ahi hi. Tua ciangin ah besan tawi 1520 cihte le ci 1520 cihte Tonzang aitang in ah SAC te in ah a hawmkhia uh ahi hi. Hih a hawmkhiat uh panpihna piak uh non-CDM huanthan pen mimal 366 pha in ah innkuan pen 662 cih bangin ah a ngahkhia uh ahi hi. Mipi pen 492 cih bangin ah zong pen a ngah zong om in ah mimal in ah 1520 cih bangin ah myone makaite lam panin ah hawmkhiatna July kha 20 ni in ah a neikhia uh ahi hi. Tedim a te ahih leh pen July kha 21 ni in ah hawmkhiatna piakna nei uh hi ci hi. Tedim a innkangte bang zong pen a inn tawh kituak in ah bilatmi 20, sikang 20 cih bangin ah ma etna ciang lel dan in ah pia uh hi in ah hih hawmkhiat valenate in ah pen a innkangsate uh pen cikmah hun in ah lam zo ngei lo ding ahih manin ah hih pen daikai mahmah lel hi. piak loh sang cih bek mah hong suak ahih manin ah hih bang huhna hawm khawng pen a naupang vai mahmah mai-etna khat tawh kibang lel sang maw. Tua ciangin ah Zogam lam thuthang khat mah ahih leh pen mimang hong om hi. Tan 2 kah lai naupang mi lite pen a tun a banna kithei zo lo ci mawk in ah ZOA Tuithangte lam panin ah suahsakna hong neikhia uh hi. Amau i genna ah ahih leh pen Pa Go Khen Kap tapa nihte le Pa Suan Khan Khup tapa khat, Pa Sian Deih Mang tapa khat a kigawm in ah mi li pen inn panin a paikhia uh a, tuni ni 2 bang a paikhiat khit zawh pha khin ta in ah hong ciah nai lo in ah kimu zo nai lo ahih manin ah mukha a theikha na om uh leh nu le pa kiangah nong zaksak nading un ah kong tangko uh hi ci-in ah ZOA Tuithang Facebook page te lam panin ah hong suaksak uh hi. Hih naupang lite pen koi lam pai a, koi lam manawh cih kithei lo hi. Gamlak lam a pai maw, koi a pai kha ding cih zong la gen tuan lo ahih manin ah hih naupang lite pen gamlak lamah a pai dingin a ki-ummawh zaw hi. Bang hiam cih leh cycle tawh lah ci tuan lo ahih manin ah gam sung lam ah hi zaw kha ding hi. Ni 2 bang pha ta hi mawk ahih manin ah zong pen a lungkhamhuai sim pian khat hi. Khuadang khawng a tung hi leh bel pha tawm in ah gamlak lamah a pai khawng hi leh bel bang lo khat a tuak zong hi thei ahih manin ah, gamlak lamah a om ahih khak leh zong pen gilkial dangtak in ah ciah zo nawn lo kha ding hi ta maw. Ni 2 cih pen gamlak lam pai ahih leh bel i cihna hi na maw, mun dang a pai ahih leh zong bel, mi inn khat khawng ah zong om thei ahi zongin ah mun dang khua tuamtuamte na bangmah pulakna nei khia tuan lo ahih manin ah hih sanggam lite pen koi lam pai cih tawh kisai pen lunglut huai mahmah khat hong suak in cin. A mukha a theikha omte na nu le pate kiangah ahih kei leh Tuithang ZOA te kiang ciah zongin ah a manlang takin ah zaksak ding thupi mahmah ding hi. Tua ciangin ah tu laitakin ah nungin ah i gensa khat ahi mate, ZRA te pen Tedim khua sungah vak kawikawi in ah kilalsak ci dih a, kipak mahmah in ah galkapte tawh kithuah in ah vak zelzel hi tuak hi. Hih tawh kisai in ah a paisa zani July kha 21 ni in ah zong vakna Saimual lam cih khawngah nei uh hi. A paisa nungkal sung mate July kha 18 kim lai in ah zong pen Tonzang panin ah mawtaw pickup khat pen Tedim ah a lut uh hi. Tua khit zawh July kha 20 ni, 21 ni cih bang Saimual Vabum lam kadongah pai zelzel hi tuak hi. July kha 21 ni a pai tawp uh nitak nai 3 pawl in Tedim panin ah galkapte tawh cycle pawlkhat tawh pen paikhia uh in ah Valvum Lamka lama SAC te kiangah a pai uh hi ci hi. A ciah lam uh tak ciangin ah Dimlo khuakim tengah nasa takin ah khangnote lam panin na dawn tuah uh hi. Hih bangin a kapna uh hangin ah pen a si a liam pen pawlkhat om cih thu zong kiza maw. Hih a kap hun laitak ahih leh nitak nai 8 le minute 10 kim hi in ah khuazing mahmah khin ta hi. Tedim a om khat in a genna ahih leh pen thau pen hong ging ziahziah in ah a ngaih mahmah nih vei zong kiza hi ci hi. Tua khit zawh thau gin sung pen minute 20 sung khawng hi ding a, tua khit zawh pen thau ging bangmah kiza nawn lo hi ci hi. Hih tawh kisai in ah pawlkhatte in a genna hi leh pen SAC te in ah Tedim panin ah misi luang a la dingin ah a sap om hi ci hi. Khat in a genna ahih leh pen misi pen thum khawng hi dingin ah ki-ummawh in ah a liam a bai zong pawlkhat om hi ci uh hi. Hih tawh kisai in ah ZRA te in ah bang nuam mawh a SAC te tawh kithuah in tua lam khawngah vakvak uh hiam? Khangnote in ah hih ZRA te i kilalsakna a vahvahna uh en thei lo in ah hih bangin ah a ambush uh hi ding hi ci-in ah ummawhna zong tampi tak om hi. Ahi zongin ah hih vai-ah pen PDF Zoland te in ah bangmah thusuahna tuni tan ciang pen pulakna nei nai lo hi. Hih a site zong pen kua khuate hi a, a min a puam uh bang hiam cih zong pen kithei khe nai lo hi. A zing a thai-ah ZRA te hi leh zong pen hong kithei kha toto lel ding maw. I sanggam unau ZRA sungah a lut om leh zong hih pen ei unau sanggamte sung panin ah hi ding maw hi lo ding cih zong kigen thei lo ahih manin ah i kan hiauhiau ding zong hong thupi mahmah kha ding hi. Tua hi in ah hih ZRA te pen amau SAC tawh kikop in ah hih bangin ah a zauvah pen lem het lo hi. Bang hiam cih leh a met nading uh om peuhmah lo hi. Tua a vahvahna uh hangin ah Tonzang khawng ci kha om lel ding, galvai ahih kei nak leh kilehleh zong a hoih hi lo hi. Bang hiam cih leh SAC pen a kap nuam tam mahmah ahih manin ah mi kap nop lailai in ah ei amau tawh va kithuah a i vahvah le bel hih bangin ah na tuah khak ding mah uh hi lel maw. No ki a vak hi leu cin zong phadawm lai. SAC tawh kikop in ah vak in ah khua sungah awng awng kipak mahmah cih khawng pen hih bang na tuah ding uh pen a kilawm mah hi sa lel ing maw kei bang. Tua ahih manin ah mailamah hih bangin ah nasepna, hih bangin ah vahnate cih khawng pen a hih theih zawh in ah na kidop ding uh pen hih tung panin ah pilna na lak ding uh hong thupi mahmah ding hi. Thangpai a na na hih tektek uh leh thuak zaw lai ding na hih manun ah tua pen a tawpna in ah na vahna uh ahih kei leh Tedim na paina uh na hihsak ding uh thupi hi. Lam khat panin ah galkapte pen amau kilehleh ngam lo ahih manin ah no ZRA te pen galantah bangin ah hong zawn ahihna mel zong kuan gen thei tuan ding maw. Mi galantah peuh in ah i sih sangin ah i gam le i lei a ding mah in ah i sih zawk ding mate. Ahi in ah galkap SAC te khemsa peuh khawng a i vah haihai ding pen zumhuai mahmah sa ing. Tua hi in ah hih galvai tawh kisai in ah pen i theih beh om le zong zing a thai a update na bawl toto ni la, a site zong a thum mah a si hiam ahih kei leh a tamzaw si maw, a tawmzaw si maw cih pen kithei nai lo maw. A liam a bai zong pen pawlkhat om ding hi. Tua lo Zogam sung hot news lo gen ding om pak nawn kei in ah tuni thuthang i gennate tua zah tawh a mansak hi ni le maw.